Cintanya dia membutakan mata. Ayo, tinggal. Ada uyang-uyang. Iya, di baju selam tuh cewek apa ada nih? Oh, polisi. Polisi, eh? Polos dan seksi. Ah, ané polisi kawan ke bibih tuh? Hah? Cetok. Ané pak di gong tuh? Cetok. Cetok, eh? Cewek montok. Iya, nih, bawa nih. Aduh, ah. Ini cenol. Cenol, eh? Cewek bahenol. Iya, lantas ibu nih ngabu apa itu? Nah, bébék di alun-alun. Oh, luwung tuh pasti luwung. Oh, nah, bébék di alun-alun. Oh, nah, bébék di alun-alun. Luwung dong. Apa dong? Nanya lepek kayung lah. Si ini mula nyacat gitu, kan? Sing. Sekan kumi aing ini yo. Iya, iya, iya. Ibu nama balik cang semir kanti. Itu nak rambut ragané putih mulu awak sih ngomong. Oh, rambut ragané keliling dunia ke airport. Apa tuh? Ubah. Sudah tiang lingsir, dados buka masker. Tetapi cuma yang kayak kejadian. Iya. Satu minggu yang lalu ada Polres, kéngkén kadén nunggu ojek lucu Polres. Waduh. Gedé dadong-dadong ternyata sudah pingsan. Ada pingsan? Ulian sing buka masker pingsan. Apa bisa gitu? Pingsan nggak boleh engkah jelek. Buka dados masker malih bos dados pasang. Ah, asana yang buka tuh sing nungsi gigi asana. Ayo, jangan kenal penjang nih, bilang tuh. Awal sih. Jadi kéngkén orang sih, gumi kéngkén. Itu masalah cinta ini. Yang tapi sepuh. Sekarang pas dia tuh ngengek sana. Jawa sih mungkin boleh kedas nih apa orang sih? Ngengek gugu bisa. Ngengek gugu, sama takon ya, Ci. Engké. Yén jani ci ngayah dini, yén ngepukin ci di balai banjar, cicing mesaki, kija lakun ci? Kalén mulih. Kalén? Kalén. Ada, berarti ci cemburu ci. Ayo, ngoyong gitu, ngoyong. Oh iya, ada cicing mesaki, ci ngoyong gitu. Ah. Wadah ci ngantian giliran ci. Masa jang kéto ajak Sang Hyang Scooby-Doo? Nah, cang takon. Iya, takon pisan. Iya, ada cicing mesaki di wilayah ci kaki yo. Cang. Oh. Kalih Vera. Vera. Jauh tuh pas. Kalih Epa, kalih Epa. Ya? Kalih Epa. Epa. Karena cang sing tahan apa yang kuluk di sana nih. Oh. Di, apa nih? Kuluk, wih, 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 wih. Oh, wih, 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 wih. Oh, karena setelah sarangi itu cang sangi ya dia. Sangi. Wéh, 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 cang kéné. Cuma cang ada kéné. 3 bulan gue bangku kéné, Bu. Ini dasar. Pasang artinya dong, lali. Tapi ben tuan mati. Kan ya, kéné, tapi jak kamu ya. Jak kamu. Kamu ada, Cen. Bikin, ya. Ané makacamata apa ané baju kuning tuh? Baju kuning kok cara kéné, yo. Apa? Lindang-lindang di kelabah. Siapa orang ci lindang-lindang di kelabah? Dija ci ngomong, awak ci ngomong nih. Bunga nipir ya, Nyus. Bunga nipir apa kelabah, eh? Ci jorok, pemikir ci jijik. Jijik, umur ci. Sing dadi nak pik ngayah di purané sing dadi nak jorok-jorok. Dija? Di pura. Mujang. Sing di pura sing nih. Dija? Di Japur pura. Sing ngayah katurin mabayah. Mabayah nih. Mabayah. Bayah kéngkén? Man samas. Oh, liu, sama-sama liu. Samas. Samas. Samas kéngkén? Sama sekali sing ada apa. Sing. Iraga tujuan lain harus titiang yadnya. Yén ci dadi pragina, yén ci dadi pragina. Kayak gitu. Sekarang ini tuh. Padahal kedas tapi cang pesu di sini buang tadi. Jadi nang batis ini bocor sendiri wantilan. Cocok. Ci pasti Iya. Kuala Lumpur. Jujur. Ketat nih. Apa ketat itu di palang? Iya. Di tengah parkir tuh. Ada parkir. Oh, Pak. Iya. Ditu jeg marep pesu li mobil ikan jeg nyes gitu. Iya, tanahe. Sing tanahe. Kenapa, eh? Asane cang ngigak sesuatu. Begitu, engken lantas. Toleh-toleh kae penyek-penyek kental. Ah, coba. Sik, sik. Coba balikin, balik. Oh, balikin sih. Mbok balik ngaruke toko cara kae ngikin. Tuh kan mara cara sing mansekan balik ci balikin. Mbok peci-peci ngaro agak nggih. Iya. Bener, kae ngikin. Jani cara narang. Gumi ya gumi kerupuk. Yen suba nyatuang cara narang, harus lagu nyatuang liak. Liak, liak, linggih aksara. Wis bener. Maksudnya? Liak. Liak. Liak terdiri dari dua suku kata. Li. Li dan a. Li. Ini apa? A. Bapak apa? Ah, bungut sih. Aduh, belus. Asal. Wow, aduh, takut. Si kemudian supaya jejak. Ya komen, ya kok ceritanya sih tepuk nih, nah. Iya, aduh, cara narang. Harus modelin serem. Ini gini, sampun nyaluk sane kala. Mau bunyi mau cicing, eh? Iya. Lau. Lau. Cicing apa bunyi kering-kering? Cicing soleh-soleh, cicing. Anak liu macam-macam cicing. Apa, Bin? Yang ada cicing munyin, selalu munyi ci santo. Oh. Sandi kalau, au. Tuh berarti ada cetik jumah ci. Iya, cicing. Yang ada lantas buluk jam 11 peteng nih. Au, au. Apa tuh? Tuh ada pepasangan jumah ci. Yen ada nak mati. Yen ada nak mati. Yen munyin kuluk. Oke, oke. Au. Woi, ambulan dong. Ah, lo mau kuluk di perambulan? Yen ada lantasan cicing munyi kene. Oh. Tawang cang tuh. Iya. Ci suka busan mama di tengah tuh. Iya, ada cicing munyi kene. Cicing betul, cicing. Cicing kene, kowe cicing kene munyine. Ya sing tepuk, ya sing tepuk kene. Tulisane sing tepuk. Jani mejaga-jaga. Mejaga mapan kene gumi raga ada di jone adane. Di kayangan. Kowe banyak semua. Itu watange mati sampuk. Sing satuan Selonarang ini dija. Ini raga dadi banyak di Medarsa Pura. Medarsa Pura. Jagat ini kerupuk. Jagatnya kerupuk, ulian iya, ane ngapa cecik tau. Ah. Mai ke Medarsa Pura ngapa rayunan menyamar dot mematian raja. Raja tas. Jalane. Patih Sudarsana. Patih Sudarsana itu lantasan ane ngisiang jani gini. Jagat. Oh, soleh jeneng Agung Sungkan. Jani mejaga. Mejaga. Apa aja tepuk? Apa aja tepuk? Tuh. Yang sing nyak itu. Ada sing. Penonton yo tepuk, masa penonton yo. Ayo, ayo. Suruh dia nggak Agung, dia Agung. Adi mantan Bupati Badung nih. Nggak Agung, dia Agung. Mirip. Jago. Jago. Ciri tu. Jangan kena-kena. Ciri tu. Nah, cang ini, cang ngoyong. Cika di ngoyong. Jani kene naik me apa arane? Apa mau belum pungut sih? Ada gitu, Bu. Awang aja adi, Cak. Ketemu di Cak. Wong pimpang era yo gaple. Ki bikin masuk getop nak kuku, eh. Tadi ada culuk gede gini sih. Berarti kuluk tumor bungut nih. Ada kuluk, celuluk kena ya. Culuk, kuluk. Eh, ciri itu menjaga. Jangan ini. Ciri itu dari Mekah. Jangan ini kan saminan jaga hati dan kita berdua. Jangan Karena itu semuanya belum maju. Ya, yuk sini kan teater bubuk. Mau bubuk? Wih, ini sebenarnya nih. Siap. Nih. Yén kita cén lulu, yén kita wanin, amah yo. Cang aja ini. Sing kata cang amah. Sing ida, sing lulu amah cang. Wih, wih, wih. Wih, mikir lé, nyonyok ngepuk. Pasti lan main tuh. Ada kawan gini. Sakit pusang. Yén ada celuluk biasanya harus cakcak. Yén terasnya cakcak, kayu lekam. Yén limané misi selok, batisnya nih. Oh, tuh, lalu. Oh, cing, dia mungkin cakcak menang ke belakang sih. Main apa lu? Iya. Sasana. Atau hujan jangan, Ci. Coba ini, oyong, ini, oyong, ini, ini, ini. Lah, kamu, lah, kamu. Ah, oyong, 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 oyong. Adi celuk cara bola bekel. Pasti celuk tumor kena nih. Yang mana soleh celuk nih? Dia mau baju, kalau contohnya di sisi. Eh, main, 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 lo, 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 lo. Uling ijan nih. Olo, olo. Olo. Nih, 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 jangan. Lo dosok tuh di tengah. Kena, kena, kena. Hah? Lucu apa ya? Ya, kayak aja ya, apa? Asli kan, lo. Aku aja bersahabat, lo aja ya, nah. Oh, ya, lupa apa tuh ya? Dari mana kamu? Oh, dari rumah. Ngelau, mah. Aduh, apa rusak nih? Wéh, gedeg basang cang antem cang racangin nih. Eh, gedeg basang cang antem cang racina gitu. Ah, apa? Nyén nundén nyi mai nyén. Eh, apa hubungannya cang? Jadi buat suluk busana macuan satu ya pules. Nyén nundén nyi mai. Bu Diah. Ay, sira mawasta Bu Diah niki. Nih dagang di kuliah nih sengol. Ongkon ngujang ajak Bu Diah mai. Sing dingeh cang munyi. Eh, di belakang, di belakang. Lolo cang matakon nah. Ulih umpama, apa seneng nih. Yén ci teka pesu kejep aban-aban ci liu. Wéh, pang sing makelo nih, pasti utusan nih. Ah. Jani cak, cak, cak. Cak, cari. Cak, cak. Ah, jangan. Jani cak, cak. Ijo lakon bom nih. Ada sing gambar nih. Oh, ini nih. Ah, maksudnya susun. Burung, burung, sibuk, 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 sibuk. Pakedak, pakedak, pakedak. Ini marahnya serem. Yé, nyi jelek, boy. Uli dija ci mai, nyi ci boleh mai, di alas, mai siap, lawan dengan ayo, Bok. Main kita, Mas, Kak. Main. Si Ujang mundur. Maju, naik. Eh, beneran? Cik, mikir. Aku kan hijau. Dari dulu bareng. Oh. Isi.